APHLC asong pen DPCKA along pherangke amei kepha. Socheng constituency along ke polling station tin along ta BJP si ongdung avo pen haiji Hetsing Rongphar. Kachemarkot kangtang kapaklang pensi kechengsi One Day International Kusti Dangal kachepate mesen pen kapeman. Kardom, Karbi Prime Time along pen neli Sami Rani Timungpi, non birta angton pen arju-ik tha. District Press Club of Karbi Anglong asai hem along Therepo niphai 20 arni adap porphai 10 apor malom pen APHLC asong atum pherangke amei kepha. Labangso amei along APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen kedamtang arni Kopili MAC Pawan Kumar Rai aphan Dhandera pen lamhoi kipi lapen Dhandera BJP dunjui pen la non lamhoi alo kache-enthuji pu alamthe heihei ningjepon. Anparta KSA Simeon Rongphar atum Bokajan LA along BJP a-candidate Doctor Numal Momin aphan khei hotur pu pen parem nangji pu alamthe Roton Ingti aphansi pahai nangji pu alamthe along chedondun thekthe. Rejim amonit aphan parem nangji pusi haladak atum abang ningje prai do. Halaso aphi thak tame pini ningje ponpo. Lapen hini abangke Dhonsing Dera. Dhonsing Dera alangli Pawan Kumar, Kopili constituency pen kehai MAC aphan alangli PIL Guwahati High Court along kipi. Halaso aphuthak non ke alangli chi-withdraw po. BJP along dundet aphi si non abangke chi-withdraw po pu kaningje, halaso aphuthak ta pini lam ta piponpo. Lasi kechengsi abangke Bokajan mate Inghan Adong, Inghan Adong along alamthe. Lasi non KSA Simeon Rongphar atum lapen neli social media along theklonglo, Barnabas Killing akehai atum lapen kaprek kaprek lo kacharli asong, hamphang asong lapen thek reset atum abang aning kehang abang lalo, kadokave atum chingrumpetsi non ke Congress aphan mate Roton Ingti aphan chetodunsi non ke akehai Numal Momin aphan parem nangji pusi alanglitum ningjelo. Lasi halaso aphuthak nelitum aphan nangpulo, akehai Roton Ingti aphan kepahaiji aphan ke APHLC asong atum pen sitame ladak ke chetodun nangji pusi nelitum aphan ta dak nangdoipiklo, nangpupiklo, nangbungpiklo, pressure nangpipiklo. Seta nelitum ta chingvaipiklo, aphong aphong ave ave chingvaipiklo, seta nelitum pini an nanglerok pen nelitum alamthe ke lahelo. Akehai Roton Ingti aphan kapahaiji pu along ke nelitum abangke APHLC asong pen abangke chetodun thekthelo. Athe Congress atum ta Karbi kalidet mate Inglong akhei kalidet aphan ta candidate peklepo lapen lahai alamthe ke Congress kachepahaiji aphan chot pusi Angtong Ingti Kathar pen ningje. Surjya Rongphar ta risim kangtang ke-ottang abangphu lo. Khei longri apharman kachesong abang lo sitame non BJP dunjui pen Momin aphan kaparemji kali si kapahaidunji aphansi jakong kipidunthu alam ta ningje. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey atum sitame Inglong akhei atum aning keso lapen aning kepung alamthe chinine. Lasi nominated MAC ta akhei kaprek aphansi peklaplo puta lamthe jai. Nangkeleji Assembly kilik along Socheng constituency pen ke alongtin a polling station along ta BJP si haitheji pusi There niphai 20 arni Rupsing Teron aphan vote kehangpi amei along Hamren Municipal Board a Vice Chairman Hetsing Rongphar pen kaningje pherangke Hundro Kro pen birta nangpale. Ahokpet a vote kelongji aphan pini Hamren Ward number 4 Tirikam BJP Local Committee asai hem along mei ingnipon. Mei along Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar pen danglok Ward Commissioner Lahor Kro, West Karbi Anglong BJP Yuva Morcha dunmeiphu Lipson Kramsa pen danglok penang an BJP along klemsep abangphu atum chetongdun. Kedamtang MP kilik ahut Socheng constituency arlo kadokave polling station 29 pen polling station hini along ke BJP si kerem bonta non adihu ke angton a polling station ta BJP si ongdung a vote pen kehai vekji alamthe pherangke angno Hetsing Rongphar pen ningje. Bharatiya Janata Party, Central Government Narendra Modi Prime Minister a leadership lapen dak Assam State along Sarbananda Sonowal Chief Minister a leadership lapen ladak ilitum Team Karbi Anglong lo, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Sir Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey kejapon kemesen ajoine pini dak Socheng adang nelitum long 29 polling station do, long 29 lapen nelitum Shakti Kendro abang nerkep son chethaklo. Lasi long 29 samet chu kedamtang MP election ahut nelitum 500 abat pensi opposition atum aphan lelo, lasi non abangke arnisi nelitum kechengsi review meeting isap lo, laso ateng pen pote nelitum aro non 1000 barlang. Lapen dak alongtin a-PS tame kehai-etji, non abangke chu abangke longni nelitum Am-i lapen Umru nemdet do, seta non Am-i lapen Umru tame kehaiji ongdung a-vote, BJP mate ilitum BJP a-candidate Rupsing Teron aphansi vote jokpo pusi kadokave rat tame nangthan pon pachinilo. Jakong kethe lapen kangtang kachepaklang pen nokbe, nokbe angbong kachemarkotji aphan North East angkang angbong pen kechengsi Diphu Govt Boys Higher Secondary School pathu aklam along arnisi apharman International Kusti Dangal kachepate mesen pen padopon. Laso kachepate along Punjab, Karbi Anglong, Nepal, Rajasthan, Bihar, Haryana, Banaras lapen Ayodhya pen kadokave bang 23 atum nangchepatedun. All Assam এইটো ফাৰ্ষ্ট কুস্তি দংগল আমি কাৰ্বি আংলং ডিফু গভ বইজ স্কুলত পাতিছোঁ আজি ডেট 20, 20 তাৰিখ। তো মই এইটো ক'ব বিচাৰিছোঁ আৰু ইয়াত কাৰ্বি আংলং ৰাইজ আৰু আছাম ৰাইজক মই জনাব বিচাৰিছোঁ কি কাৰণে আমি ইয়াত পাতিছোঁ। ফাৰ্ষ্ট আমাৰ মটিভ হৈছে যে আগৰ যে মহাবীৰ থাপা বুলি এইটো চবে জানে, মহাবীৰ থাপা হৈছে এইটো নেপালৰ ল'ৰা নহয়, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ ল'ৰা। একচুৱেলি মহাবীৰ থাপা নহয়, আমাৰ এলভিন ডেৰা হয়, কাৰ্বি ল'ৰা হয়। তাৰ ঘৰটো খেৰণি। এই তাক উঠাব কাৰণে আমি এই অৰ্গেনাইজ কৰিছিলোঁ আৰু ইয়াতে পাৰ্টিচিপেটটো ৰাজস্থান, হাৰিয়ানা, UP, Nepal আৰু ভূটান পৰা আহিছে। ইয়াত কি দিব আপুনি প্ৰাইজটো? যে আমি ডেভেলপ এইটোৱে দেখিব পাই আছোঁ যে ইয়াত স্পৰ্ট পৰা কিমান মানুহে ছাৰ্ভিচ পাইছে, কিমানে ব্যৱসায় কৰিব পাৰিছে। এই এলভিন ডেৰা হয় না, এইটো আমি কুস্তি দংগল হৈ কিনি আমি স্পৰ্টটো আগে লৈ যাব পাৰিম নেকি এই খেলাটো, এইটো কাৰণে আমি পাতিছোঁ। এইটো কেইদিনীয়া প্ৰগ্ৰাম? এইটো একদিনীয়া প্ৰগ্ৰাম, অনলি আজি একদিনে, 20 তাৰিখ, আজি ডেট 20, একদিনে পাতিছোঁ আমি। BJP pen Baithalangso ahavar along vote kehang amei pado pusi nelitum along birta nangle. MLA kele karni katebok langdamsi non malom Karbi Anglong along rat chari asong atum pen vote kehang asai padoklai panglumtet asonsi theklong. Lasonsi BJP pen Therepo niphai 20 arni Duar Amla MAC constituency arlo Borga lapen Amguri along vote kehang amei padodam. Vote kehang amei along BJP pen Baithalangso constituency along karjap dun abangphu Rupsing Teron chetongdun. তো এই সমাজৰ যোগেদি মই আশা কৰিছোঁ, মই বিপুল ভোটেৰে মই জয় হ'ম বুলি ভাবিছোঁ। কিমান মান ভোটত জয়ী হ'ব বুলি নিশ্চিত? জয়টো নিশ্চিত বুলি এতিয়া ধাৰণাত একদম ৰাইজে সহায় পাইছোঁ যেতিয়া, এইটোৱে ধন্যবাদ। জয়ী হোৱাৰ পাছত ৰাইজৰ কাৰণে কি কাম কৰিম বুলি ভাবিছে আপুনি? ৰাইজৰতো অতি মই ক'লেই, কাৰ্বি আংলং যিটো জ্বলন্ত সমস্যা, কেইটামান প্ৰথমতে আমাৰ চাৰিটা ৰাইজৰ সংকট, সীমান্তৰ সমস্যাৰ সম্পৰ্কত অন্য অন্য কাম কাজ কৰিব বহুত ৰাস্তাৰ ঘাট বহুত আমি কৰিবলগীয়া আছে। এই বিধানসভা মজিয়াত সেই অন্যান্য কাম কাজ লগতে আমাৰ সীমান্তৰ সমস্যা লগতে অট'নমাছ সম্পৰ্কত আমি ফাইট কৰিব পৰা যিটো শক্তি, এইটো এটা মই চেষ্টা কৰিম। KKCA methang asai hem along Therepo niphai 20 arni adap porphai 11 apor malom pen pherangke amei kepha. Labangso amei along KKCA ameiphu Dhonsing Teron, kongchunbang Kurusar Sarkuru Tisso lapen ari sangho atum pen kapachini pon ke non kevangji Therepo niphai 28 arni KKCA havar amei Mijung along kapado ponji along Arnam aphan kekroi aron barim kekroi an a-Karbi atum ta kachetongdunji aphan pherangke amei along KKCA ameiphu lapen kongchunbang atum pen pachini. Netum non kevangji 28 Therepo chiklo Inglongkiri aklam along KKCA havar amei ahem kim-etlo, laso kangpu ponji. Lasi halaso kangpuji arni abangke lake Therepo 28 arni lo. Lasi kadokave Karbi Anglong pen angtan kedo-an a-Karbi sitame aron barim karkli kaphejo aron an abang hadak nangkachetongdunpetji aphansi chiningrilo, jasemet pen ke. Lasi haladak kachingthan kachimum nangji ason dopiklo. Ilitum aron barim atum ke kachethan kachimum avarsai avedet asonsi thekdamlong. Lasi nelitum KKCA pu Karbi Kurusar Chingrum Amei nelitum sengponlo. Halabangso kesengpon abangke ilitum Arnam aphan kachardom pon, kemesen avarsai mate Arnam aphan kosonsi kardom pon thekji ma, pame muchot paklar muchot kepar kardom ponji aphan, halaso kachethan kachimumji aphan pusi netum la KKCA abang ke jasemet ke keseng pon. Haladak dhorom amen ke-irji pu alam abang nelitum pu pon thipthe. Athema dhorom alam abang ke lake mo chingvai chingsai dothu-oji, lake kadokave chekroi sang nangji. Netum pensi dhorom amen ke-ir thipji pu nelitum labangso le kemang kali. Netum kemang abang ke itum aron barim karkli kaphejo abang kecharkliji, kacherap kachetodun thekji aphan karkli ahut kurusar atum ingthirjir pen kosonsi kardom pon thekji ma, halabangso aputhaksi nelitum jasemet pet pen ke-ot pon. Kadokave ta kethikdunji aphan itum api ave apo ave atum do-o. Karbi, Karbi lo ta lason non chetheklong bom, lasi haladak heme jangre atum aphan, jangre jangreng atum aphan hadak isi amaro kim pen mo manghung mangram pusitame haladak nelitum kebi ponji aphan pusi nelitum laso atangka ta kerung pon kapanong. Lapen adunthu abang ke social media along abang ke ajale pusitame ilitum Karbi, Karbi angbong Christian atum punon, Lokhimon punon, akaprek kaprek dhorom atum, ilitum angbong Karbi, Karbi angbong kachipu penan matha parsik pensi ilitum chipu nangji. Dhorom ke ilitum ajat adhorom le kroi pusitame kroime, kanahok thang nelitum thekdam longle. Lasi ining isi kedo thekji along abang ke ilitum kachingki kachethan kamatha adi abang chipi char nangji. Lapu thek muchot, intellectual muchot atum pen lam thama nangkepangjardun lapuson ma neli ning honduklo. Sitame labang mo non phi mo non sitame lason social media along pen chenglo kadokave lason abang avedet nangpo pusi neli choningri ponji. Lapen laso adim along non kachetongji, nelitum kachopha pon Chokihola punon, Duarbagori punon, West Karbi Anglong pen punon, kadokave atok anu kedo-an a-Karbi la arnisi ilitum ta la non Therepo niphai 28 arni dhorom chinghon pen kadokave ta nangkachetongdun-etji aphansi nelitum KKCA tiripi ahin pen nangchopha pon iklo. Non malomso apor aphan birta amo ington pon ik sinang. আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। Kanch Water. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan, where you will get multiple gifts items. Sports equipments, school bags, mixture grinders, and any kind of home appliance and much more. Phangcho Electronics, Diphu, Rongkhelan. Visit the store now. Phangcho Electronics. Isi birta keme. Nanglitum keton kelang abangphu kiri kasiksak mate katura do ma? Do pulo tangte matha nangne. Nanglitum joike pen keton kelang abangphu long-ikji, lake Karbi Security Services Private Limited along. Lasi humri-iknon, adim lake TV Center atum. Lasi kachini thuli thoje aphan la aber kipi a-number along humri-iknon. Kardom, neli kachinghon Sungsiso Karbi Karkli Kaphijo Arat kedo-an. Nelitum Karbi Kurusar Chingrum Amei KKCA ahin pen non kevangji Therepo niphai 28 arni Thedung Amei Aron Barim aphan padoponji pusi nelitum arni hotpon-iklo. Lasi kedo-an kachinghon jirpi jirpo, pi phurun po phurun pen chenglok, don mekar rap do-an, kuru kulak, longri asar longpa asar do-an ta bangso arni Mijung ahavar Longki Kramsa arong mate labangso Mijung arut along hadak nelitum KKCA Inglongkiri Havar Amei, rat ameipi lapen Karkli Kaphijo Amei biponji. Bangso arni sarphong alam pensi chethan chimumponji. Kadokave ta nangchetongdun-ikpo pusi nangtum kadokave aphan neli kongchunbang ahin pen nangchophapon-iklo. Kardom. Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Kedamtang niphai Therepo niphai 19 arni Dhonsing Dera pen pherangke amei along Kopili constituency MAC Pawan Kumar Rai Inglong aso adim mate Sixth Schedule KAAC election ahut thurdun longle pu pen complaint kipi apot che-endetpo pu alam aphuthak song 24 sose asong atum pen kapinrem. Dhonsing Dera lake amethang ale aphansi keklem chot. Dhonsing Dera ke amethang apensi Election Commission aphan complaint kipi sita lake amethang ale aphan chot pusi ningje. Ko rapli atum aphan le thang nahok ave lapen ke advocate pen na kadokave alam chingki-etlo ako alangli abangke non anta chi-withdraw ta chi-withdraw rilang lapen ke chi-withdrawji pulote nelitum a-petitioner Dhaneswar Rongphar aphan chingkivek nangji lapen ke alangli withdraw reti ke lake withdraw masi un-e. Tangte alang ke chi-withdraw ke. Bi akhei aphan kapamanghu lapen ke ale ke political ale kacho-enji aphansi alangli jongjung ale ke-enji aphansi alangli laso aputhak keklem. Lake Dhon Dera ke Karbi akhei ahutur pusi nelitum ahin pen jongpon ako. Lapen nelitum athengno ke adim achelong un-elo. Itum aphan ta neli kachiningri abangke kevangji 24 arni abangke court along laso aputhak akangsai doji, lasi kadokave ta nangchetongdun-etji aphansi neli kadokave aphan ta chiningri. Ke alanglitum a-matter lo, lapen abangke chini un-edetlo. Sitame neli pudam abangke la chi-withdraw le ta hang ale ave, lapen ke laso aputhak ke kai ateng continue. Petitioner, complainants atum anta nelitum bangkethom do, bangkethom ateng si non continue dam. Ining ithe chot kali, constitution aron ateng pen ning the pame, lapen ke laso aputhak lamhoi ta kipi dam. Lamhoi kipi ateng pen ke 100% lake chunvekji. Keder pu aphan akangsai abang asap akeder dokoklo. COVID-19 ajoine, lasi laso aputhak abangke keder ke prapos nem labangke final vangpo lapen la kechunlo, ketang kangsai ke, ketanglo pulote ne Karbi akhei aphan isi phurkimo dopo lapen mo mo ta bang aso thurlonglelo. Moning ke MAC po tangte moning ma BJP. Pekdetji alam amatsi avelo, la jongsi haidetlo pulo tangte lasi la. Pherangke amei kepadopon along song 24 asosi a-chief convener Ratan Terang, convener Litsong Rongphar, KARA a-president Dhonsing Ronghang lapen KRA a-president Dhorom Teron anparta convener Avinash Ronghang pen chenglok penang an song klembangphu atum pherangke amei along chetongdun. Uttar Borbir Police Outpost kaparlo NH 36 kacheleng atovarpi Tarabasa along There niphai 20 arni adap porphai 8 apor malom Manipur pen kevang jangthu keroi a-truck lapen scooty angbong kachetong ajok banghini abangpi areng ahu keso abirta KAT News asai hem along birta nangpale. Manipur pen kevang jangthu keroi a-truck lapen scooty kachetong along banghini abangpi atum penang an areng ahu solo. Sitame kopai keme ajok non amat kithi kejang avelang. Tongsekot pen police atum adim along palidunsi areng keso abangpi atum aphan Bokolia Hospital ansi kelangji aphan ponlo. Areng ahu keso abangpi atum lake Tarabasa Sunari Terang asor, Tarabasa asor Basa Beypi lapen Chema Ingtipi pusi keton kelang asaikhi atum pen pachini lapen truck a-number lake MN 06 T 0734 pusi pangthek ponlo. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.